Айды көргің келемен,
yaşam. Kündü kurgun kelimi gölge kaşa. Ayda künde özüne dingilmeyde şarkıma bolgan mın künge kaşa. Can sabahın baldayı bakıt özümde tam sanamın. Yerkeleş yestüsüz tam samalın. Tek sömüşü ödülüm şamşırağın. Gözümde tam sanamın. Yerkeleş yestüsüz tam samalım. Tek söpüşü ödünen şamşırağım. Шамшырақтар шығашан сөйлесін құрметті қайдар. Жалпы әйелдер қауымы, аналар қауымы аман болсын әрқашанда жүйесіңіздер. Қазір тағы да бір тоқтар ағамыздың кезінде, жас кезінде орындаған бір әндерін айтайын деп тұрым. Сол әнді кезінде ауылда тыңдап, бала қанаттың ішінде арман пайда болып, осы мен дәнші болсам екен, осы кісілердің қасында жүрсем екен, осы кісілермен бірге сахнада тұрсам екен деп бала күнінен армандап, Аллаға шүкір сол арманыма бүгін жеткендеймін құрметті ағайындар. Көгіріптің сабағы көгірісті оралы
жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Қара жерге қар жауса қақтырмайды. Бізде жігіт сіздерге таптырмайды. Ауылымның сыртында әнге салсам, кемпір мен шал қыршыңдап жақтырмайды. Эй, ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Қасуыңай түйіп кетіп жүрмесін ашуыңай. Егер мені шын сүйсең асыл еркем, ертең кешке дайын тұр қашуыңа. Ай, ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Ай, ай жаным, ай жаным, асыл жаным. Керек емес өзіңнен басқа жаным. Енді жалпы дос, адам баласында екі дос болады екен, біреу амал дос, біреу жан дос деген болады екен, құрметті ағайындар. Сол өмірдегі жан достарымыз көп болсын, құрметті ағайындар.
жаяу қалсаң, аямас мінген атын, көңілге нұр береді, өмірге бір келеді. Шауфер
жан аққудай мамырлаймын о дүние. Қайда жүрсем жақсымын, жанындамын о өзгелерге жаманға табылмаймын о дүние. Елекеміз ай, мерекеміз ай, арта берсін ағайын. Мерекеміз ай, мерекеміз ай, көңіл дархан ай, өмір жалған ай, осының бәрі ағайын. Сенің арқаң ай, сенің арқаң ай, әншілердің серігі. Ай, мерекеміз ай, көңіл дархан ай, өмір жалған ай, осының бәрі ағайын. Сенің арқаң ай, сенің арқаң ай. Қонған жері ауылымның, ой болса екен ау, өріп шыққан қорада қой болса екен ау дүние-ай. Ағайынға тілекті мен тілеймін ау, күн досындай үйіңде той болса екен. Арта берсін ағайын, мерекеміз ай, мерекеміз ай, көңіл дархан ай, өмір жалған ай, осының бәрі ағайын. Сенің арқаң ай, сенің арқаң ай, осының бәрі ағайын. Сенің арқаң ай, көп-көп рахмет. Қанат, сен неге сахнада тұрып зарлай бересің дейді. Сенде бір ана туралы, отан туралы, табиғат туралы әлің жоқ па дейді. Мен айтам, не істеймін? Өлтіріп баратқан махаббат. Мен біреуге ғашық боламын, біреу маған ғашық болады. Мен біреуге қарамаймын, біреу маған қарамайды деген. Сөйтсем, оның бәрі өмірген құрметті ағайындар. Қимаймын сені қайтемін қалағаным, естелік болып қалады саған әнім. Ұмытам енді өзіңді амалым жоқ, кешірші саған қош деуге жарамадым. Қош бол жаным, тағдыр солай, ұмыт мені. Сен ұмыту болмас оңай, сүйем сені. Бұл махаббатқа айтады кім өкпесін, жылама бәрібір.
көретін адамдар болсын, құрметті ағайындар. Ал енді жалпы осы өнерге өзім ең басында жеке әнші болып бастадым. Содан кейін жүре келе бір арумен дуэт жаздық, өсек басталды. Неге үйленген, неге айтпайсыңдар, неге үйтпейсіңдер. Қазір жалпы халық деген қызық қой, кімнің қасына бар дуэт етсең, сразу соны сенімен қосып қояды. Шын мәнінде. Қабылаңыздар, өздеріңіз сүйікті ауруларыңыз Әлия Әбекенова. Жарық нұрың болам, түгілген нұры болсаң, қызыл бір
кеше кутту болсун. Жаксы әндер мен сиздерди кубанта берсин. Тек гана бийикте жүр. Амин. Осы бир кичкене гүл шогунда осы канаттын анасына ұсынсам деп едім. Өзімнің атымнан және сіздердің аттарыңыздан қабыл алыңыз. Қанат өмірге алып келген менің анам. Үлкен рахмет. Жаным деген Аллаға шүкірлік қағандар. Әрқашанда өздеріңіздің шынайы жақсы көретін жандарыңыз мәңгі қастарыңызда болсын. Кеті құрмет ағайындар. Ет! Сырыңа егемін сүрінбе сен өмірден
жаздағы гүлмісің, сырғалы күнбізің, жардағы жар қосым ба. Шарықтап өмірде, қалықтап көгімде, қалайсың бір көшуға. Маған алға өмірді, мөлдір көздің тамған жасы.
біздің тамған жасы қуаныштан болуды. Армандайын армандашы, армандайын екеуе. Әрбір үйге бақыт қосы, ұя салса екенде. Әрбір үйге бақыт қосы, ұя салса екенде. Алдағындайсың киектің көргің не
мен солу күй ұқтым, кетейін қалай жақыйыптым. Жапыраққа
Қанатжан, кешің құтты болсын. Сыртымнан мені естіп жатам, мені де ұстаз тұтатында, бұл енді тоқтар екемізді бөлмеген деп түсінем. Үйткені біз тоқтар екеміз, бір ұстаздың шәкірттеріміз, ол ұстазымыз, көкеміз, алдымызда, төрімізде, қасқайып, Алатаудай болып отыр алдында, Қоразбай. Немере шәкіртіңіздің концерті құтты болсын. Аманбол, енді сенің нағыз ұстазымды сахнаға шақырай. Алдарыңызда тоқтар. Серік. Қайырлы кеш. Рахмет. Кешің құтты болсын. Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар. Жылжығып жылдарда зарлап өтті Баға жетпес байлығым жастық шақты Уақыт дейді нұрлықшы Уақыт дейді нұрлықшы Ұрлап кетті Басылмаған әлі де Сағынышым Қайран жастық жанымның Шалынысын Әнді сүйем әлемді Мәңгі сүйем Ертең атар еркеле Ертең атар еркеле Таңым үшін Теңізді жайқаған Сағынып айтамын Келсеңші қайтадан Қайран жастық, қайран жастық, қайран жастық Na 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 na
шаға сағынып айтамын. Келсеңші қайтадан, қайран жасты, қайран жасты, қайран жасты. Беу шіркін, қайран жасты. Кешім құтты болсын, Қанатжан. Бүгін Қанаттың керемет бір кеші өтіп жатыр. Жақында ғана Астанада бергеміз, бүгін міне Алматыда, Алматы жұртшылығымен қауышып жатыр. Кеш құтты болсын сіздің құрметіңізге. Көп-көп рахмет. Жаңа Мейрамбек досым әдемі айтып кетті ғой, бізді Қанаттың бір жақсы қасиеті бөлмейді, екеумізді бірдей ұстаз тұтады. Бұның үлкен жақсы қасиет, себебі біздің ұстазымыз, Мейрамбекеміздің ұстазымыз бір адам, ол Алтынбек Қоразбаев көкеміз. Көке, төбе көрсетіп қойыңыз. Көке, қазақта бір керемет сөзі бар ғой. Ерке бұзау екі сиырды еметтей ме? Ерке деп жүре берсін ортамызда. Қанатқа тек табыс тілейміз. Біз Көкеден нені үйрендік, саған соны үйретіп жатырмыз. Қазақтың тағы бір әдемі сөзі бар. Қасқыр күшігіне қыңсылағанын емес, ұлығанды үйретеді дейді, біз саған жақсылықты ғана үйретеміз. Қайсар бол, өжет бол, өнерің талмасы шақырай бер. Айтқан зесі тұқырға. Рахмет. Сөздерін білетіндеріңіз болса, рұқсат болса, қосылып отырыңыздар. Бірге айтып көрейік. Мазаламайын, мазаламайын.
қайған көзге сағынсаң ізде үмітіңді үзбе бірге болуды жазбаса бізге мазаламайын бірге болуды жазбаса бізге мазаламайын жылайсың бәріне
бәріне көнесің шыдайсың. Ей өмір, ей өмір, бәрі бір қойсаңыздар, құрметті ағайындар. Маза бермейді
семенді тыңда жанды тербейді. Сені ғана қалап жүрегім сағыныштан. Сенен өзге жанды көзім көрмейді. Сені ғана қалап жүрегім сағыныштан. Сенен өзге жанды көзім көрмейді. Мені сүйген жүрегіңнің дүрсілі мүлде тоқтамасын. Мүлде тоқтамасын. Жаным тоқтамасын. Мені сүйген жүрегіңнің дүрсілі мүлде тоқтамасын. Саған жоқ таласым. Әнім боп қаласын. Жүрек бірақ жалғыз сендейді. Жарамызды жазып қос жүрек бірге соқса, арамызды келіп еш кім бөлмейді. Жарамызды жазып қос жүрек бірге соқса, арамызды еш кім келіп бөлмейді. Жаным тоқтамасын. Мені сүйген жүрегіңнің дүрсілі мүлде тоқтамасын. Саған жоқ таласым. Әнім боп қаласын. Мені сүйген жүрегіңнің дүрсілі мүлде тоқтамасын. Мүлде тоқтамасын. Жаным тоқтамасын. Бір жақсылап дұғыл жабалықта қойыңыз. Ниеттеріңізге рахмет.
сырың асыл арманым жүрек сырым жасыр алмадым неге неге сен аңсап жаным басыламадым арманымсың асыл арманым махаббат шыңнан асырамадым неге неге сен аңсап жаным басыламадым арманымсың асыл арманым жүрек сырым жасыр алмадым неге неге сен аңсап жаным басыламадым арманымсың асыл арманым махаббат шыңнан асыраламадым неге неге сен аңсап жаным басыламадым. Арманым. Сол арманымды еш жерден адастырмай, менің арманыма жетелеген жерде бірінші менің алғысым үлкен көп менің ата-анама. Орындарыңыздан бір тұрып қойыңыздаршы. Менің осы кеште сіздердің орталарыңызда менің анам, менің әкем отыр. Осы қанатты дүниеге алып келген сіздерге көп көп рахмет айтамын. Кішкентай баламен кішкентай қыз кім деп жатқан шығарсыздар құрметті ағайындар. Биыл өзі әншілердің таныстыру жылы болып отыр ғой мен де қалам ба. Бәрі шығарып жатыр қатарынан. Менің ұлым құрметті ағайындар. Менің қызым. Ұлымның аты Көгей, қызымның аты Көркем. Келіңдерші бір. Бір халықтың ортасына шығарып қойсам екеуін.
менің байлықтарым көмек тағанымдар. Айтады ғой мынау, әкенің қадырын әкелі болғанда білесің дейді ғой. Толықтай 100% түсіндірмесе де 90% түсіндірген осы екеуі, құрметті ағайындар, мен әке екенін сездірмін. Енді Астанадағы концертімде шын мәнінде мен өзімнің келіншегімді көрсетпеген болатынмын. Орныңызда бір тұрып қойыңызшы, міне менің мына жерде тұр келіншегім отыр. Бар, мамаңа жүгір, мамаңа гүл бер. Осы қыз бен баланы өмірге алып келген. Біздің үйде тыныш отыратын әйел осы. Есімі Айдана. Көп көп рахмет баршаларыңызға. Менің мен өзімнің бар өмірге жүрген балаларымызға. Себептері болады дейді. Осы жалпы, осы мен сіздердің алдарыңызда тұрып сахнаға
өнерімді көрсетіп, әнімді айтып тұрған себепкер болған адам біздің барлық әндеріміздің композиторы Дәурен Сердалиев. Дәурен ағамыз бірді қош алықты ортаға жағдайық. Келіс, әке. Өзіміздің ортамыздағы еркеміз, аяулы қыздарымыз Әлия Абикерова аны қарсы алыңыздар, құрметті ағайындар. Елім, сенің арқаң, сенің арқаң. Арқасы ешкімді тең көрмесем, намаз пен анымды қолымнан мен бермесем, өмірдің қазағын ешкімнен кем көрмесем, дүренің қолым тайты қана төрге өрлесем. Елім, сенің арқаң, сенің арқаң бәрі, алама бәйгенің соңында мен келмесем. Someone